Ai Taata, nitukusiima, nitukuha ekitiinisa. Twizire mu maiso gaawe, Mukama w'abakama. Ntusaba oigureho amaiso gaitu ag'omwoyo tusobole kurora mu nsi ey'omwoyo. Mukama, amaiso gaitu obu garaba gaine ebisweko, ebisweko eby'ekibi, ebisweko eby'obutaikiriza, ebisweko eby'obutamanya, ebisweko eby'obuteetegereza, ebisweko eby'okubura amagezi, ekiro kyati Mukama w'abakama ntusaba omurro gwawe gwakire mu maiso gaitu. Omurro gwawe Omwoyo Arukwera gwogye amaiso gaitu tusobole kurora mu nsi tusobole kurora mu nsi ey'omwoyo, tusobole kurora eby'okugamba. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, iguraho amaiso gaitu tusobole kurora mu nsi ey'omwoyo. Ai Taata, ekiro kyati nsaba otuganyire obu haraaba haroho ekibi kyona ekiisire amaiso gaitu ag'omwoyo. Obu haraaba haroho ekibi kyona ekiisire amaiso gaitu kugalemesa kurora mu nsita, Mukama tuhe embabazi zaawe, tuhe embabazi zaawe. Iwe ayakingwireho amaiso g'omwiru w'Erisa, yasobora kurora orusozi rwona rwijwire bamalaika n'ebigaali by'abarwani. Mukama ekiro kyatiiguraho amaiso gaitu, Mukama ekiro kyatiiguraho amaiso gaitu turole, turole omu nsi ey'omwoyo. Turole eby'omunyanzigwa ebyakutupangira, turole ebyawe eby'okutukorra Mukama, turole eby'omu iguru. Ai Taata, ekiro kyati, iguraho amaiso gaitu ag'omwoyo turole, iguraho amaiso gaitu ag'omwoyo turole. Mukama otuganyire ekibi obu kiraaba kiisire amaiso gaitu ag'omwoyo, tuganyire eby'okusiisa byaitu Mukama, tuganyire emitima ey'etasemiire, tuganyire Mukama okutasemera. Tuganyire ekibi, tuganyire obutahikirra, tuganyire Mukama w'abakama, twogye n'esagama ya Yesu. Taata, twogye n'esagama ya Yesu, twogye n'esagama ya Yesu, tusobole kuba abasemeriire, tusobole kuba abantu abasobora kwesiga n'ensita z'obukama. Mukama w'abakama, tusobole kuba abantu abasobora kwesiga n'ebintu ebikwolekwa mu mwoyo. Mukama ekiro kyati, Igura amaiso gaitu ag'omwoyo, igura amaiso gaitu g'omwoyo turole, igura amaiso gaitu g'omwoyo turole. Mukama abakama abamu barole okwolekwa, leka abandi barole mu birooto, leka abandi barole mu kwolekwa, leka abandi barole mu buroho. Mukama abakama, titusobora kugenda tutakurora, titusobora kugenda tufiire amaiso. Omunyanzigwa naija kututega obutego. Obu turaaba tutaine maiso gakurora, omunyanzigwa naija kututega obutego. Baitu Mukama obu oraiguraho amaiso gaitu, emitego y'omubi turagirora tugiguruke. Obu oraiguraho amaiso gaitu, emitego y'omubi turagirora tugiguruke. Tuhe embabazi zaawe Mwoyo Arukwera. Tuhe omurro gwawe Mwoyo Arukwera. Yakiza omurro gwawe mu maiso gaitu. Yakiza omurro gwawe mu maiso gaitu. Iguraho amaiso gaitu Mukama. Nk'oku wakingwire amaiso ga Batirimaayo Mukama. Kingura amaiso gaitu ag'omwoyo turole. Kingura amaiso gaitu g'omwoyo turole ensita zaawe. Habwokuba okagambira abegeswa ngu aba ab'ensi obagambira mu nfumo, baitu bo abegeswa okaba obahaire obusobozi, obahaire obusobozi kumanya ensita z'obukama. Mukama igura amaiso gaitu turole ensita z'obukama, turole ensita z'obukama, turole nk'oku turagenda mu maiso, turole emihanda ei otuteriireho. Obu oraaba otatwigwire maiso, n'emihanda ei otuteriireho netubura Mukama. Ntweyongera kubura kunu omuhanda ogu tuteriireho. Ai Taata, iguraho amaiso gaitu turole. Ai Taata, twigure amaiso ag'omwoyo. Oiheho byona ebisweko byona eby'omunyanzigwa atutaire mu maiso. Oiheho ebisweko byona eby'ekibi bitutaire mu maiso. Oiheho ebisweko byona eby'obutaikiriza bitutaire mu maiso. Mukama abakama, tuhe embabazi turole mwoyo. Tuhe embabazi turole ebyahandiikirwe. Tuhe embabazi tusuukururwe ebyahandiikirwe. Mukama ekiro kyatu obu turasoma ebyahandiikirwe, iguraho amaiso gaitu turole okusuukururwa. Iguraho amaiso gaitu turole eki Omwoyo Arukwera yali namanyisa obu yahandiikire ebigambo bya Baibuli, obu yagambiire abasaija n'abakazi ebigambo bya Baibuli. Tumanye eki Omwoyo Arukwera akaba namanyisa. Tuhe okusuukururwa okushaka Yesu. Ebyaijo bigenzere. Ekigambo ekyaijo tikikyakora ekiro kyati. Tuhe ekigambo kyawe ekishaka. Tuhe okusuukururwa okushaka. Tuhe okumanya okuhyaka. Tuhe okwetegereza okuhyaka. Tuhe Mukama tumanye. Tumanyirre emyoyo. Tumanyirre emyoyo. Tuigureho amaiso Mukama. Tumanyirre emyoyo. Omu ibara lya Yesu. Twigureho amaiso Mukama. Tuleme kurubatira mu kiirima, tuleme kurubatira mu butamanya. Twigureho amaiso ai Taata. Tusobole kumanya abaitu nibaha kandi abatali baitu nibaha. Tusobole kumanya abanyanzigwa nibaha kandi abotutumiire nibaha. Mukama amaiso gaitu obugaraba gatakuturora, gatakurora, noija kututumira abakonyezi tubaleke baturabeho. Mukama amaiso gaitu obugaraba gatakuhweza mu mwoyo, noija kututumira abaheereza, noija kututumira abakonyezi kandi tubaleke baturabeho mu mwoyo. Iguraho amaiso gaitu ai Yesu, iguraho amaiso gaitu Mukama w'abakama, iguraho amaiso gaitu ai Taata, iguraho amaiso gaitu Mwoyo Arukwera. Ijura amaiso gaitu tumanye, leka twolekwe, leka twolekwe. Yoweri akagamba ngu mu biro eby'enyuma abaana baawe balirora okwolekwa, abasigazi n'abaisiki balirora okwolekwa. Ai Taata tuhe okwolekwa, ai Taata tuhe okwolekwa, ai Taata tuhe okwolekwa. Mukama abakama, hemba omurro gwawe mu biroto byaitu, hemba omurro gwawe mu biroto byaitu. Ntwangirra ebirooto eby'okusibwa, ntwangirra ebirooto eby'okugaruka hansi, ntwangirra ebirooto eby'omunyanzigwa kututwekera kutugarra enyuma. Ekiro kyati Mukama w'abakama, okuroota kwaitu kuhembemu omurro gwawe, okuroota kwaitu kuhembemu omurro gwawe. Abandi omunyanzigwa akabasiba tibakyaijuka birooto byabo. Ekiro kyati enjegere ezi leka zicweke omu ibara lya Yesu. Enjegere ezi leka zicweke omu ibara lya Yesu. Enjegere ez'omunyanzigwa yasibire ebirooto by'abaiseemu ntuzicwa omu ibara lya Yesu. Tuzicwa omu ibara lya Yesu. Zicweka bw'omurro, zicweka bw'omurro gwa Ruhanga, zicweka bw'omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Mukama abakama ebirooto byaitu bihembemu omurro gwawe. Ebirooto byaitu bihembemu omurro gwawe. Omunyanzigwa tiyaturotsiise ebirooto eby'okugaruka enyuma. Omunyanzigwa tiyaturotsiise ebirooto eby'okulemererwa. Ebirooto ebi turarora birooto eby'okutugarra mu bukama bwa Ruhanga, birooto by'okututwara mu maiso, birooto by'okutwimukya, birooto by'okutufoora bantu b'amaani, bantu ba ruranganwa, bantu abaranyumiza Kristo mu biro binu ebya ha mpero omu ibara lya Yesu. Ntwanga kurubatira mu butamanya. Ntwanga kurubatira mu budomadoma obw'omwoyo. Ntwanga kurubatira mu butamanya obw'omwoyo. Ntwanga kurubatira mu kufa amaiso. Mukama abakama, webale habw'okwigura amaiso gaitu. Webale habwokuba obu turasoma ekigambo kyawe, okusukururwa nikwija. Obu turasoma ekigambo kyawe, Notwoleka ensita z'Obukama. Obu turagenda mu kusaba, noiguraho amaiso gaitu niturora ebyahandiikirwe ebihyaka, notuha okusuukururwa, notuha okwolekwa ebirukugenda kwija mu maiso. Mukama w'abakama, ntukusiima, ntukusiima habwokuba notuha okwolekwa oku wahaire Erisa, notuha okwolekwa oku wahaire Erisa ngu Omukama obu yateesaaga mu kisiika kye, Erisa nabihurra. Webale Mwoyo Arukwera habw'omwoyo ow'okusuukururwa. Webale Mwoyo Arukwera habw'amaiso agakurora. Webale Mwoyo Arukwera habwokuba turayetegeka kandi turole eby'otugambiire kurora. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu ntusaba kandi ntusiima. Amiina.